Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub no zoo siab uas kuv tau rov qab los ntsib nej dua. Nim no mus yog kuv yuav coj nej mus saib kuv cov txiv uas Meskas hu tias txiv strawberry na. Cov txiv no mas nws zoo nkaus li txiv pos nphuab na. Yog peb Hmoob mas tsis paub tias xyov yuav hu cov txiv dab tsi no tsis paub, tab sis kuv muab rub ze ze los rau nej saib, es kom nej pom tias lub txiv zoo li cas. Lub txiv mas nws no zoo li qhov uas nej pom no na. Lub txiv mas nws zoo li qhov nej pom no, cov txiv no mas nws no ne, lub txiv no mas nws zoo no na, zoo nej pom no na. Cov txiv no mas qab qab tas zog na cov kwv tij na. Noj mas nyiam yuav mas nyiam tshaj plaws lauj. Tuaj txog ntua mas tej no mas lawv, kuv cov ntxhais xeeb ntxwv tej ntawd mas lawv tuaj txog ntua tej no mas lawv de mas lawv yeej noj qhov ncauj mas liab ploog xwb na. Cov txiv no mas nyob teb chaws no muag mas tau nqi kawg os, cov txiv no nyob teb chaws twg los yeej muag tau nqi heev na cov txiv no na. Ces lub sij hawm no mas tiag tiag no ces cov txiv no yeej tas lawm os, tab sis kuv yog kuv cog cov txiv uas nws hais tias txiv tsis paub cum no na. Ces tam sim no lub caij no twb yog lub caij uas cov txiv no dua taw tag lawm, tam sim kuv yeej tseem tshuav na, tshuav ntau kawg li na, es kuv coj nej mus saib na. Nej saib hauv cov kab uas ib kab ib kab no na. Hauv cov kab no mas nej saib na, txiv tseem liab vog no na. Nag hmo kuv cov me nyuam tuaj muab de no tau ob thoob los peb thoob lawm, tab sis mas tseem tshuav ntau kawg. Nej ntsia tej no mas tseem liab vog xwb, liab vog li no xwb na. Cov txiv no mas, kuv cov txiv no mas yog cov txiv uas txiv tsis paub cum li Hmoob hais na. Mas puag thaum lub 6 hli ntuj los xwb ces yeej txi los txog hnub no na, ces txi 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 mus caij ntuj no los tuag tas mas thiaj cum na. Ces lwm xyoo rov qab txi dua na. Ces thaj no yog kuv thaj txiv no nkaus xwb os, ces thaj txiv no mas, no cov txiv no mas, yog koj muaj ntau mas lub caij siav siav no mas koj de coj muag nram khw mas tau nyiaj kawg na. Ces kuv thaij rau nej saib li no, coj nej mus saib li no, ncig li no rau nej pom. Ces kab no rau nrad ces yog kuv cov txiv no nkaus xwb na. Kuv cov txiv no xwb ces yog kuv yog thaum uas lub sij hawm txi txi zoo nkauj tam sim tsis tshua zoo nkauj lawm rau qhov ntuj qhuav qhuav lawm, tab sis thaum lub caij uas muaj muaj ntuj nag es txi zoo zoo ces kuv thaj no xwb ces kuv de ib zaug twg no ces yeej tau txog li 100 dollar tej ntawd na. Ces no wb ob niam txiv tuaj de ib tag kis mas thiaj tas na, yeej ntau kawg li thiab os. Es cov txiv no yog cov txiv uas no Meskas hu strawberry, tab sis peb Hmoob mas kuv kuj tsis paub thiab, zoo nkaus li txiv pos nphuab tsawv tsawv tab sis kuj tsis yog thiab. Mas txiv ntau ntau kawg na kwv tij na, noj tsis tas li os cov me phooj ywg. Nej nyob cov me teb chaws txom txom nyem es nej tsis muaj noj muaj haus, es kuv twb noj phwj phwj nej na mog. Es kuv nco nco lub neej qub qab uas yog lub neej tsis muaj noj muaj haus es kuv twb noj noj phwj rau nej kawg nkaus los kuv noj tsis taus li thiab. Lub teb chaws no mas tsis yog ntshai ntshai thiab txhawj txhawj tsam tsis tau noj, ntshai ntshai thiab txhawj txhawj tsam noj ntau dhau es muaj muaj mob es ho mus paj tawg lag ua ntej xwb na mog cov me kwv tij. Tej me txiv no ces luam taw lawv noj tsis tag. Es kuv noj twg ib lub ces kuv nco nco txog peb tej me kwv tij neej tsa Hmoob nyob lub me ntuj qub qab teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog uas txom txom nyem tsis muaj noj muaj haus na mog. Es kuv thaij no rau nej tsis yog thaij los khav theeb khav txiv rau nej, tab sis kuv thaij rau nej hais tias kuv muaj tej me txiv li no nyob teb chaws no es kuv noj noj tsis tag es kuv nco nco txog cov me txom txom nyem tsis muaj noj muaj haus no na mog. Es kuv hlub hlub nej, tab sis kuv nyob deb deb kuv cev tsis tau nej, tes rau nej, pab tsis tau nej, pub tsis tau rau nej noj. Nej txhob tu siab na mog, es nej los nrog kuv saib es caum caum kuv es txhawb kuv lub zog thiab. Kuv txoj kev ua neej nyob rau teb chaws no ces kuv tej liaj tej teb no ces kuv ib leeg ua xwb. Es kuv nco nco txog lub neej qub qab kawg os cov me kwv tij. Thaum lub nyob teb chaws tim ub ces kuv yeej tsis muaj neeg hlub kuv es kuv txom txom nyem. Kuv txawm muaj niam muaj txiv yug los tsis muaj niam muaj txiv hlub es, muaj niam muaj txiv los niam muaj niam muaj txiv los muaj niam txiv tsis hlub es kuv txom txom nyem es kuv yeej ua neej nyob ib leeg khwv noj khwv haus ib leeg xwb. Es kuv tuaj txog rau teb chaws no los kuv yeej ua neej nyob ces kuv yeej khwv noj khwv haus ib leeg xwb na mog, es kuv txom txom nyem siab kawg. Es kuv muaj tej no los kuv Kuj hlub hlub txog nej cov tsis muaj thiab mog, es kuv nco nco nej, kuv hlub hlub nej, kuv thiaj li muab thaij li no coj rau nej tau saib tau pom es no nej ho no xav tias xyov muaj tej tus ntsuag ntsuag no li kuv no es nyob rau lub teb chaws no es khwv muaj tej khoom noj khoom haus zoo li no es noj phwj nej thiab noj pub rau nej thiab no na mog. Es kuv coj nej los saib kuv cov txiv li no xwb es kuv lwm hnub kuv muaj sij hawm ces kuv mam coj nej mus saib dua lwm yam na mog. Es ua nej sawv daws tsaug uas nej los caum kuv hnub no es thov kom Vajtswv ntuj foom koob hmoov zoo pub rau nej sawv daws los noj qab nyob zoo nej na mog. Es nco txog hais tias cov me txiv uas nej pom liab liab no ces qab qab ncauj tas zog no na mog. Cog nkaus li tej me hluas nkauj hluas nraug es koj tseem hluas hluas kuv tseem hluas hluas es tham sawv yuj yees txoj kev tsam ib yim niam txiv tsis sib tau xwb es niam txiv tsis pub sib yuav tsis sib tau xwb no na. Es nyob zoo nej os.